Nag-referee na, nag-referee na. Nag-referee na. Ayun na, pumasok ko, pumasok ko. Oh. Pasok ka sa kalate! Sa kalate! Pasok ka! Second personal, second keeper. Palit pa yan, palit pa yan. Ito sinalim mo. Wala ka, wala. Close you. Close you dito. Sino ba kalaban? Brizuela. Wala lang. Umalala sa gitna. Pasok tulos. Take away shot. Sobra. Ipinagala. Esidilla. Sidilla. Patay. Doon pumain. Dilik. Pull-up play. In and out. Amot. Nakuha din sa bola. Pass ball. Hello, Ja. Oh. Oh, depensa, depensa. Oh. Oh, yung kita ha. 1-4. Eh, taas lang kamay, taas lang. Okay lang yan. Taas lang. Nice. Oh, traveling. Nice, nice, nice. Takbo, takbo. Takbo. Oh, taas lang kamay. Taas lang. Nice. Wala. Bumaba kayo. Ay, tagalin pa lang. May kao talaga. Oh? Wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Oh? Ay, ay, ay.